Добрий день, všetko. Dnes йдемо до Pittsburghu. Декотрі говорять, що Pittsburgh є російським столицем Америки. І так, вкажу вам в тому відео тото місто і теж пару околишніх громад. Обзирайте далі. Witamy do Pittsburghu. Wielu Lemkів і Руснаків приїхало, особливо від 1880 року до 1910 року. Większość z nich pracowali w stalowym przemyśle. Наприклад, вони працювали в хуті Андрія Карнегі в містечку Homestead і Pressteel Car Company в Mickeys Rocks, де вони робили вагони зі сталі. Вони теж працювали в копальнях і на колеї. Щоб дати вам добрий сенс, де Лемки і Руснаки працювали, ми стоїмо коло історичного Carey Furnace в містечку Rankin. Люди тут працювали від 1884 року до 1982 року. Робітники продукували тисячі тонн желіза кожного дня і потім подяки завезли желізо перед ріку Мононгагела до гуті в містечку Homestead. Цікавий факт є то, що Руснаки брали участь в Homesteadському страйку і страйку фірми Pressteel Car 1909 року. Перший чоловік, який був забитий, був Руснаком і похорон się odbywał w cerkwi Świętego Ducha. One nie mieszkali w centrum Pittsburghu, lecz w innych kwartalach i w okolicznych miasteczkach. Wskażę wam jeden z tych miasteczek, Mickeys Rocks Bottoms. Że ty w polu myjesz, że woda zabę.
Myśmy przy Bizantyńsko-katolickiej cerkwi świętego Iwana Zlatousta. Nazwa tej okolicy jest 4 Mile Run, ale za to, że wielu Rusnaków mieszkało, inna nazwa tej okolicy jest Ruska Dolina. Z początku Rusnaki otal byli członami parafii drugiej Bizantyńskiej katolickiej cerkwi świętego Iwana Chrzciciela, ale było ciężko tam dojechać. Za to oni poruszyli postawić cerkiew bliżej do ich okolicy. Oni tworzyli swoją parafię 7 sierpnia 1910 roku. Do końca tamtego samego roku drewniana cerkiew była postawiona, ale przez 15 roków ta cerkiew się stała za mała i większa była postawiona. Żeby nowa cerkiew mogła stoять w samym miejscu, gdzie starsza stojała, starsza cerkiew była przenesena koło plebanii. Konstrukcja była zaвершена w 1933 roku i 26 maja 1935 roku cerkiew była przyświęcona. Andy Warhol i jego brata Jacques Stilleton. Przez 30 roków parafianie hostowali bywszą cerkiew jako sala na podii, ale dnes nie stoi. Ale parafia jeszcze istnieje i chodzi do nowszej cerkwi. Innymi cerkwami, w których Lemke i Rusnaki byli członami, są Ukraińska katolicka cerkiew świętego Iwana Chrzciciela, Bizantyńsko-katolicka cerkiew świętego Iwana Chrzciciela, Prawosławna cerkiew Świętej Marii, Prawosławna cerkiew świętego Mikołaja, Bizantyńsko-katolicka cerkiew Świętego Ducha, Prawosławna cerkiew Świętej Marii, Ukraińska katolicka cerkiew świętego Iwana Chrzciciela, Prawosławna cerkiew Świętego Mikołaja, Bizantyńsko-katolicka cerkiew świętych Petra i Pawła, Ukraińska prawosławna cerkiew świętych Petra i Pawła, Ruska prawosławna cerkiew Pokrowy Preszczatej Bohorodyczy i Ukraińska grekokatolicka cerkiew Świętej Trójcy. Andy Warhol się narodził 6 sierpnia 1928 roku w Pittsburghu. Jego rodzice byli Julia i Andrzej Warhola, którzy pochodzili z Mikołaj. Він i jego rodzina się przeprowadzali parę razy, aż jego niania kupił chyżu w okolicy Oakland. Andy Warhol mieszkał w tej chyży od 1934 roku do 1949 roku, kiedy він wyjechał do Nowego Jorku. Jego rodzina prodała chyżu w 1960 roku i przez jakiś czas stan chyży się pogorszył. Ale w 2005 roku rodzina Pawła Warhola, najstarszy brat Andy, kupiła chyżu i oni robią remonty, żeby przywrócić budynek do poprzedniego stanu. Muzej Andy Warhol się otworzył 19 maja 1994 roku. Stoi przy 117 Sandowskiej ulicy w okolicy North Shore. Ten muzej ma największą kolekcję jego tworów mistrzostwa, na przykład obrazy, rysunki, zdjęcia itd. Pośród kolekcji są prawie 350 filmów jego. Są wielu mostów w Pittsburghu i 3 z tych mostów w jedno się nazywają Trzy Sestry. One były powstawione w 1920 rokach i one mają takie miano za to, że one mają same wyglądy i są dość blisko do jednego. Każdy z nich jest nazywany na cześć kogoś sławnego z Pittsburghu. Jeden jest nazywany na cześć Roberto Clemente, drugi jest nazywany na cześć Rachel Carson, a zgadajcie na cześć kogo trzeci jest nazywany. Natomiast był nazywany na cześć Andy Warhol 18 marca 2005 roku pro 10-letni jubilej Muzeum Andy Warhol. Andy Warhol zmarł 22 lutego
1987 року. Він мав лише 58 років і днеска спочиває в Бізантійсько-католицькому цвинтарі Святого Івана Крестителя в містечку Бетел-Парк. Za mną jest bywsza grekokatolicka cerkiew Świętego Iwana Krestителя. Stoi przy ryży 10 ulicy ta ulicy Dixon w miasteczku Monhal. Parafia była tworzona w sierpniu 1897 roku, ale konstrukcja nie była zakończona aż 1903 roku. Major Titus de Bobula był architekturą cerkwi i chciał, żeby cerkiew była podobną do rosyjskiej grekokatolickiej katedry Świętego Kresta w Uszorodzi. Cerkiew była oficjalnie przeświadczona 27 grudnia 1903 roku. Tego samego roku Pittsburgh miał największe naselenie Rusnaków poza Europą. Po I światowej wojnie były 700 rodzin w parafii. W 1929 roku cerkiew się stała katedrą rosyjskiego grekokatolickiego egzarchatu w Ameryce i pierwszą katedrą specjalną dla Rusnaków. Parafia przeprowadzała się do innej części Monhalu w 1993 roku i prodała cerkiew Schodnioeuropejskim Kulturnym Centrum Świętego Iwana. Nowe właściciele nie mieli uśpiechu i w 2004 roku oni prodali budynek karpato-rosyjskim обществу. Dneska ten budynek istnieje jako Narodny Karpato-Rosyjski Kulturny i Nawczalny Center. Tu odbywają się zebrania, kulturne podії, ta всередині archiwa są przechowywane i dneska budynek jest historyczną pamiątką. Ideme się rozerate, jak wygląda seredyna. Sadenik vara draska ide stump kolone sadenik sadila ho moja frahirečka ej jako posov do vojny sadila ho moja frahirečka ej jako posov do Mila się nie oddała, gadowoni dzwoni nazad, mila się nie oddała. Dziękuję Ci, moja
що ти за мною чекала. Samota sama ruski syn werne som duszo moja. Oka samota sama ruski syn werne som duszo moja. Od lipočka na lipočku i serečka, Oka, že si milá moja frajirečka. Oka samota sama ruski neverne som duša moja. Oka samota sama ruski neverne som duša moja. Dala meni mamka korovu, dala meni mamka korovu, na tu moju bitnu olovu, olovu, na tu moju bitnu olovu, na tu moju bitnu olovu, olovu, na tu moju bitnu olovu. Korovu popasti honiti, korovu popasti honiti, a meni po chłopcy ubiti, ubiti, a meni po chłopcy ubiti, a meni po chłopcy ubiti, ubiti, a meni po chłopcy ubiti. W 1978 roku organizacja Karpato-Rusyński Naukowy Center była tworzona, żeby rozpowszechniać informacje o rosyjskiej historii i kulturze. W 1994 roku Karpato-Rusyńskie Общество było tworzone i ma ponad 1700 członków i 16 oddziałów. Główny sztab jest w Montrealu. Organizacja prowadzi wykłady, finansuje pokazy w muzeach i na festiwalach i publikuje czasopismo The New Russian Times. W 1990 rokach Jerry Jumba prowadził Karpato Rus Radio Show i choć ta programa istniała lem do 2003 roku, druga programa się zaczęła jeden rok później. Ta programa się nazywa The Russian Heritage Program i Dean Paloka prowadzi ją. W każdą niedzielę o 3:30 możesz posłuchać do tej programy albo na jego internetowej stronie, albo też na rusin.fm. Na tej programie możesz posłuchać muzyki od wszystkich rosyjskich regionów, ta nowiny i informacje o rosyjskich podjęciach w Ameryce i w Europie. Близько до Народного Карпато-Русинського культурного і навчального центру стоїть будинок, в котрим колись були саля споткань для бившої парафії і русинська школа для дітей парафії. На самій вулиці стоїть хижа Григорія Жатковича. Головний штаб греко-католицького з'єднання був в тому budynku aż do 1987 roku, коли переніс się do містечку Бівер. Лемко і Руснаки створили народні доми. Тот будинок колись був Українським народним центром, котрий Лемко Дмитро Порада з Дальової поміг створити.
Po robocie Rusnaki często zaszli do kluba. Klubom było miejsce, gdzie one mogli się spotkać, pogadać się, wypić sobie pucharek palunki czy puchar piwa i grać w biliard i w karty, podobnie do korczmy w starym kraju. Oczywiście, de które śpiewali w klubie i śpiewali nie tylko pieśni ze starego kraju, ale też wydumali nowe pieśni. Na przykład Okay, I learned this song down the bottoms, the McKees Rocks bottoms, where pressed steel had a lot of workers from the Carpatho-Russian area in Eastern Europe. And this song was created in a bar at the end of Helm Street, and it goes like this. Jak ja przyszł z kraju, robotu nie mają. Chodziu, chodziu, chodziu za robotu. Chodziu, chodziu, chodziu za robotu. Jak ja przyszł do US Steel, robotu nie mają. Proszę, Mr. Bossman, daj mi robotu. Proszę, Mr. Bossman, daj mi robotu. W 1950 rokach pro zimnej wojny schodnoeuropejska kultura była prezerana w Ameryce i amerykanizacja, asymilacja się zaczęła być fest. Za to wladyka John Bilak chciał tworzyć grupę, żeby wtrzymać rosyjską kulturę. W początku grupa miała różne nazwy, na przykład jedna była Podkarpacka Rus Dancers. W 1970 rokach wladyka John wybierał Rusnaka Jack Polloka, który się narodził w Pittsburghu na kierownika grupy przy Bizantyńsko-katolickiej cerkwi Świętego Ducha w Mickey Rocks Bottoms. I ta grupa się nazywała Slawianie w 1973 roku. Miejscowi święcennicy i ich rodzina ze starego kraju, te starsze kulturne twory od 1950 i 1960 roków były podstawami do pisania piosen i wnet one tworzyły swój styl rosyjskiej muzyki. W ten czas święcennikiem cerkwi był Grigory Romak i jego maty, która pochodziła z sela Niewickoje, bardzo pomagała grupie z jej znaniem piosen i odziechów. Kulturny ruch, który się zwał Odrodzeniu Korenium, odbywał się i coraz więcej Rusnaków chcieli się doznać o ich koreniach. I za to grupa współpracowała z Pawłem Robert Magoci, który mógł im dać informacje o Rusnakach. Pro te faktory grupa była bardzo popularna w 1970 i 1980 rokach. Choć byli różni choreografy, którzy wczyli rosyjskie pieśni i tańce, Slawianie nie mieli wiele kontaktów z Rusnakami w Europie. I tak one nie były pewne, czy one w samiestnie wykonują pieśni i tańce prawidłowo czynić. Ale w 1992 roku one wykonali na festiwalu w Medzilabirczach i ludzie tam dumali, że grupa Slawianie pochodziła z suszyckiego sela. To znaczyło, że to, co Slawianie wkazali na scenie, było naprawdę prawidłne. Okrem tego regionu, Slawianie wykonał w Washington DC, w New Jersey, Baltimore, Disney's Epcot Center w Florydzie, w Užhorodzie i w Krynicy. W 1990 rokach byli 75 członków, ale dneska na żal grupa bierze przerwę. No, to jest Pittsburgh. Ale teraz jest czas zwiedzić coś, co jest bardzo popularne w Pittsburghu. Pierogi!